Dihamu amanami do inanami ala neng masuk ma pareses do padita do ulun nasing rap jonjong maita. Udul maita sulit mulai. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, dia manami na nami songoni ng hahaanggi dohot na pinaribot, dito topon huriata do diminggutta sedarion, ima peresmian persiapan resort HKBP Tamarunang. Di bagasan las niroha, tapangir masuarat mamuji debata para siroha jala pardenggan basa, naung mangotang hita tu parsauran nabadiaon, marhita na maride hita siyan nomor 114 ayat sada,
sahat tuaya tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni Todi Purbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ikosongonido hataku naruar siya pamangakku, dang mulak buti tuau, iko bahenon na dolomo ni rohaku, jalay ko majadi do umbahin na hutongos. O sudi hamu akan na mauas, ro mahamu tuaik, jala hamu akan na somarhepeng, ro mahamu manuhor dohot mangaton. Say ro mahamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Say lului hamu majahoba, bica terbahid dope jupang ibana, jo hamu ma ibana, bica jonok dope ibana. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, jala para siroha na sumurong, di pangido roham, naing mangolu jala mertua hami sugut, nunga ragam dalan na dibahin homa nungguli rohanami, asa hutadda hami hatuaun sugut. Dibahini, hupasirepami manuaing rohanami mangido sianho, say lehon matodim na badiye itu hami, asa porsea hami diholong ni roham di hami,
Sai hutangihon hami maswaram, na mangapoi hami ditiki para sirohaon nuaing, asa sapang hami Tuhan uluan na pinarademi di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan tamarid dihita, siyan nomor 140, ayat 1, dohot ayat 2. Tangyo kamu mapati ni debata di minggu tasedarion, di mana tersurat sian pesalmen 107 ayat 30 sada, sonon madidok di sini. Iko pujion nasida ma Jehova ala niasi ni rohana, dohot aka halongangan aka nabi nahen nai tu jolma manusia. Salinari hujaha, iko pujion nasida ma Jehova ala asini rohana, dohot halongangan akan nabi nahenai tu jolma manusia, ima sahatna atong rak mangidugu kumahita sian Tuhan debata. Tapuji Tuhan tamari dihita sian nomor 600 sur lalu ayat 1 dohot ayat 2. Hamua kadongan marhite hata nang pabahenata jut dotar sahi debata taulahod do nama bahin jut rohani debata nang rohani dongata jolmape alani beta mahita di bagasan udu do serep ni roha marsoba tu adupan di debata manopoti dosata nagudangi mertangi yang mahita ali Tuhan debata pergogo nasuhatu dosan para sirohan na sumurong ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangulon, rotu jolo ni habang sahabat yaumi, manopoti jala menganggukon dosa nami.
Macejut huar sahi hami homar hite pikiran, dohot hata, dohot papahinan nami narwai, dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubahin hami, dibahini tamado rima sammu, jala umumu hami, Tuhan matian saliling nililing na. Alani mama por sami nuaing tuasini roham na gudangi, mangido sian asini rohami, hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si pangulu hami, dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami, halak na dangulon. Amin. Tabigi mahata baga-baga ni debata taringo tuhasisan ni dosat. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho au marhite sian akadosam. Jala nunga dilojai ho au marhite sian akahajahaton. Ahu tutu, au sadiri manalesai yaka pangalau sim ala ni hadiri oku. Jala dangbe hupai ingot-ingot akadosam. Hasangapun madi debata na digijang. Tabuji itu hatta marhite kur na poso bulung hakai pita maruna.
Tapuji Tuhatta mari dihita sian buku ende nomor 770 ayat 1 dot ayat 2. Hatan di debata turpu epistel di perminggota sedarion, imana tersurat di Parjamita tolu ayat 11 sahatu ayat 15 tajahama marsikat sorin. Alai yang ko ibana denggaddo saluhutna di bahen ditiki halehetan di topahod dohuhut roha hanguluan saliling-dilingna tubagasan roha nasida. Holan na so dapot jolmai sulik kitonna jadi-jadian na jinadihon ni debata sian mula-mula sahat ro di ujung. Akup nita he manangise jolma na mangat dohot na minum, dohot marnida na denggan marhite sian ulaon na. Si lehon-lehon ni debatado nangi. Manang aha namasan waing, naung dung masa doi, jala manang aha na masa sugut pe, naung dung masa duay dinarobi. Ay diulahi debatado mga lului naung salpui. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amin. Tapuji Tuhata marhitekor ina Deborah HKBP Makassar.
Tapuji Tuhata marhiti ede sian nomor 610 ayat sada dohot ayat 2. Tidakon maha porsiaw tay, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumopalangit dotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Porbadia, andorang suabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Na matetarpajal do ibana di hau pinorsilang. Na tua tuban watoru dong ditanam. Na mulak mangolu di ari patuluhon. Na manaik tu surgo. Lau hundul tu siamu ni debata Jahoba. Amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon. Mangumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho dia sesani dosa, doho dia taina mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, doho dia nguluan na sorasuda. Tapuji Tuhata marite kor gabungan ama dohot ina HKBP Tamarunang.
Tapi gima titing namasa di tonga-tonga ni huriata. Tikting di Huriata HKP Tamarunang di Minggu 6 Agustus 2020 tolu. Tikting namaragam naparjolo. Goar ni Minggu tasadarion ima Minggu pasiyahon dung Trinitatis. Topik Minggu si lehon-lehon di batado si panganon do si numon. Makanan dan minuman adalah pemberian Allah. Napaduahon. Peresmian dohot pelantikan panitia Persepa Resort HKBP Tamarunang. Sadarion patupau ni huriata do peresmian Persepa Resort HKBP Tamarunang na niuluhon ni amang pareses HKBP Distrik 17 Indonesia bagian timur amang padita abet negosi tompul MTH. Laos didutima pelantikan panitia Persepa Resort HKBP Tamarunang na niluhon ni amang padita resort HKBP Sulawesi Selatan amang padita Riz Johnson Simamora MTH MM. Napatuluhon partangyangan wilayah 2. Patupau ni huriata do partangyangan wilayah 2 di hari Selasa 8 Agustus 2020 tolu masuk pukul 10.30 wita di bagas ni keluarga amang K Sitompul SE inang AA Borosinaga SE. Nama alamat di Perum Sakura Village, Blok 2, nomor 25, Jalan Guaria. Asaroma sude parhalado dohot ruas wilayah 2, mandohoti partangyangan ini. Napapaton. Partangyangan Sabtu Ceria anak sekolah Minggu. Patupau ni huriata do. Partangyangan Sabtu Ceria anak sekolah Minggu di hari Sabtu, 12 Agustus 2020 tolu. Di bagas ni Intan Borusilain, dohot Joshua Silain, nama alamat di perumahan Citra Sudiang, masuk pukul 10.07 wita. Asaroma sudi anak sekolah Minggu ni huriata, mandohoti ulauni. Palimahon pemberian hadiah anak berprestasi. Dua mutu program kerja seksi pendidikan. Patupau ni huriata do pemberian apresiasi anak berprestasi. Dohot hatotuan na perjolo. Tingkat SD, SMP, SMU nilai 10 manang ranking sada 2 dohot tolu. Tingkat perguruan tinggi dengan indeks prestasi kumulatif minimal 3,75. Pasahaton penghargaan tudak danak sekolah Minggu remaja dohot naposubulung na berprestasi di bidang sains, seni dohot olahraga tingkat Kota Makassar manang kabupaten. Pasahaton ni huriata mahadiah berprestasi di hari Minggu 20 Agustus 2020 tolu nanengro. Pinangidoma asa tapapungu marhite ling naung adong di WA wilayah tabe. Manang tapasat ma fotokopi nilai rapot ni akayana kot tabe tu parhalado ni huriata sahat tu hari Minggu 10 tolu Agustus 2020 tolu. Paunopon PHD remaja dohot naposubulung. Patupau ni huriata do PHD remaja dohot naposubulung di hari Sabtu 10 Agustus 2020 tolu masuk pukul 10 siang wita di Gerejaom. Asaroma sude remaja dohot naposubulung ni huriata mandohoti ulauni. Papituhon ruas namar sahid. Parhalado dohot sude ruas ni huriata HKP Tamarunang manangnya kor ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Sai tu hata manamangalon hamalumon do tahi pason. Mula dong sian ruas ni huriata namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Papua ma tu parhalado manang padita. Ruas namar sahid parjolo Agusta Kristin berusia nipar perawatan di Jabu. Napaduahon amang MU Tagalung perawatan di Jabu. Pawaluhon. Ruas na marulang tahun. Parhalado HKP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun tu ruas di huriata nomor ulang tahun siang tanggal 31 Juli 1 Agustus. Sai tu hatama namang pasu-pasu dohot gajang diumur suang songoni nang hai pason. Ruas nomor ulang tahun parjolo Julia Partahi Nabolon situ Rus anak sekolah Minggu 31 Juli di wilayah Sada. Napaduahon Hosea Immanuel Panjaitan Naposobulung 31 Juli wilayah Tolu.
napatuluhon amang sintua rumah horbo SE 31 Juli wilayah Tolu. Paupatom Putri Parti Agustin Panjaitan naposobulung 1 Agustus wilayah 2. Palimahon amang Kamanurung SE 1 Agustus wilayah Tolu. Paunopon Inang S Boru Hutagaul 2 Agustus wilayah 2. Papituhon Inang HR Boru Huta Barat SPD 4 Agustus wilayah Sada. Pawaluhon amang AG Sitorus ST 5 Agustus wilayah Sada. Pasiahon amang M Silaen 5 Agustus wilayah Tolu. Pasapuluhon amang JM Butar-Butar SE 5 Agustus wilayah Tolu. Poda Tolu 10 onom. Di tangan nasiamundo gajang liumur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamu liaom. Pasiahon ulang tahun pardongan caripeon. Parhalado dohot sude ruas ni huriah HKBP Tamarunak Pasahaton selamat ulang tahun pardongan caripeon. Tu ruas nama rayahon sian tanggal 31 Juli 1 onom Agustus. Ruas nama rayahon Parjolo keluarga amang RAR Sinaga SE Inang BM Boru Hasibuan tanggal 5 Agustus di wilayah 2. Paduahon keluarga amang MN Sinaga SE Inang ER Boru Butar-Butar tanggal 6 Agustus wilayah 2. Sai tu hatama nasai toktong mangalu pasu-pasu tu keluarga nasida. Pasapuluhon ruas naro tu parmingguan. Parjolo Minggu 30 Juli 2020 tolu Minggu Magodang 130 Siahalak. Paduahon Minggu 30 Juli 2020 tolu Sikola Minggu 70 Halak. Patoluhon Selasa 2 Agustus 2020 tolu Partangan wilayah Sada di Bagasni amang keluarga DE Tambun Inang R Boru Sinaga 20 tolu Halak. Parhepengon ni huriata boy mata beren di tikting parhepengon nadong di hitabe. Songonima tikting ni huriata di Bagasan Minggon tatangyakon ma. Asa gabi pasu-pasu dohot las ni roha di hita. Tarlumubi gabi hamuliaon di guarni tuhatta. Amin. Tapuji matuhatta marhite kor pos pelayanan HKBP.
Tapuji Tuhan tamarede hita sian buku ede nomor 512 ayat sada do saterusna uhut papungun pilihan sadaa dohot sadabe. Di jalani Yesus tano dohotlah, tahi holong biruhana di pasar, namura luhut tega bondinai, dung di sesa
selama ini debatana sumurung sian saluhu naroha, ima mangaramoti ate-ate doho pikiramu nabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihita saluhuna. Ada orang sohujaha hatani debata dihita ala ordo pehami perjulu marjamita di Hagabibi Tamarunang niang ngahe ahami rotuson alai borngin sahira Nikodemus ro borngin lau mula borngin. Jadi hubatan dahuk kami maju diri nami akan mengenang kami padita abek negosi tompul nahwalak minang boru lubis dilehotu hata dihami dak dana opat syakangan ima pendeta Melpa Sitompul pendeta HKBP Resort Malang Nuain Namar Hamulian tu Dokter Simamora opat pahopu sian nasida anak napa dua hon boru tong marhamulian tu Mayor Angkatan Laut Marga Manalu opat tong pahopus yan nasida napatuluhon boru namarhamulian tu Marga Sihobbing tangadong dope dak anak napaopat ton kuliah dope olah sahalak na do bawa 10 sada tahun asaro siak kakak-kakak na sudi. Jadi nama nubuhonau inokku ima borusinaga nama nubuhoninata boru harianja. Jadi kami mengula di distrik Pareses di Indonesia bagian timur. Mau lihat ma alania katangyangmu boy di dalanan akka luat huta na adong di Indonesia bagian timuron. Jalanung nga hubuan eporus mardala borngin tu akka pospel na tabuka di Kalimantan Tengah. Ala macay torop halak bata na marseraki di akka pedalaman-pedalaman. Mau lihat manak kiningan di pospel Goa ya. Pospel Goa ngiak ma gabi hurian na goan notokinay ala husak kapihami do nang godong niya 10 tabba huriatta nuaeng gabi 15 nay ma pospel ta hari Minggu neng tuame na mahami ala torop ni ruas ni huriatai di kota besar doho diaka pedalaman perkebunan nunga onom huria tabain di bagasan na 3 tahunon moladong opak nain yan ala target tu 10 pegabe huria. Jadi 10 naiman nonnya pospeli
15 nai ma pospelta. Molo hubai kurian naguk itur tabba pospel. Hubai kurian naguk tabba pospel. Tarsongo-songo nima. Jadi mau lihat mak di pospel goa molo hubegina kikur munai hira mantan-mantan na poso bulung na julu do on narohaku. Isi dope sisa-sisa nai. Dang merek dope. Jadi diasah mamuse asahot ate mangda. Jadi itor nakiku bege hudok ta maksima tupang. Boy do mang bege hamu goai niku imadah 20 kilometer maya maksim Makassarin na. Ima sisa-sisa ni na poso bulung na julu. Jadi buat nasida dope dingok dope niku. Ima kamang doh tamu kainang rak martang yang mahita asabui taula kaulau ni lumobi HKBP Tamarunang di tahun 2022 nungai totopon Tamarunangon gabe persiapan resort alai songon ina tua-tua itu horoa lebat adong pinai mana hatop adong niaduna jadi sadari omma tapatupa persiapan dongian non lantihon nama panitia dongi lanti ano panitia marhobas manasida dongi resotonot taman non Tamarunangon losongon ido nang HKBP Bitung bahasa songonino yang kita galak na lau pajong-jong akka huria doh pajong-jong akka resort ala saya martabat bado akka calon pendeta setiap tahun keluar sian sekolah tinggi teologi pematang siantar 80 halak akka teolog halahom managabe calok padita 80 HP ikob bainot tamahurian yan inganan yon 80 setiap tahun jadi berlomba marsiajar berlomba patu pahoninganan jadi asaboi mulak muse HKBPI alana dialmana tai lebih hurak sainna do ruas ni HKBP lebih hurang 5 juta nak dongi lebih hurang 6 juta enak HP halak Batak mulu di Papungu sudah lalu bisa 10 juta ay mulu lau hita tuak kepedalamani kalau kalak Batak nama lau tu kota hola kalak Batak nama jangan lubi acugari mulak kamu tu huta sudi pangarat to mulak mahita jo sahali mulak tu tapanulin na taksiat unang be mulak kamu ano daksiat tidak isom mahita talului ma alana pangarat to do ala batahon ala mangulu di hatani debata hatani debata to lau mahamu inna do kan dang ido tinggal mahamu dang inna lau mahamu ido buat kamu mak berita inna di pangarat to do ala Batak ala dihangoluho katani debata imak kamang kata padujolo siak kami nuaing hujaha mahatani debata di parmingguat tak sian Matius 10:4 ayat 10 tulu sahat 20 sada alai ubegei borhak majesus siani marparau tuluat nalungun pujung sesadasa jadi ubegei natorop mardalatur manasida sian akahutai madapotoni bana dungi roh Yesus siani di ida mahalak masai torop jadi asima rohana midana sida
di pamalum ma akan namarsahit na dinasida. Alai Maria Botari didapotton sisian nama ibana akanin nama halongona dodison jala nabo ne maari pamulima natoropi asalao na sida tuak kahuta manuhor si panganon alai didok Yesus ma tunasida dak polalao na sida lehok kamuma na sida mangan dungi Roma hata na sida hola 5 roti doho 2 dek kesabingdo kupeo pami dison alai ninnama buat kamuma itu au dungi didok komma natoropi huddul di duhut ditiok maroti na 5 doho dek kena 2 manaili ma ibana tu gijang laho mamasu-masu dibagi ma roti diparlehom ma tu akka sisianna asana sida mangalehon tunatoropi jadi mangam masaluhuna jadi bosur bema dungi di papungu ma akka eba-eba na lobi gok 12 apang. Alai anggotorop ni bawa namangani arga 5.000 do. Sopadohot akka parupuan dohot dak dana. Ima sahakna. Urian itu hatta nagabe topik ni minggu ta ima si lehon-lehon ni debatado si panganon dohot sinuman. Makanan dan minuman adalah pemberian Allah. Jami tahun nunga somal tabigi. Apalagi sekolah minggu. Menangisi hamu naringgas sekolah minggu. Ya dedehot doon. 5 roti 2 ikan. 5 roti dan 2 ikan. Jadi ipedede hodoi lau mangalohot ton tu pikiranna asalohot jala asabui dihanguluhon rasa berbagi. Jadi molo dia dehos sekolah minggui dang asaholat di boto, tetapi tertanamlah di dalam hatinya rasa berbagi. Jadi akka naolo mangalehon, naolo merbagi, ima akka na pasti sekolah minggu ni hakabibi. Hidup menaolo hitat tung merbagi, mangalelang, mangaleho tuhuria, mabay sosial, mabay tu na berprestasi, berbagi. Ido ubahin saya dehon 5 roti dan 2 ikan. Jala ido nanaing dohonon ni Yesus. Berbagi. Molohita berbagi di pasu-pasu na pinasaha ni debata. Lahu mangalehot tudongan na hurangan. Lahu mangalehot tu akan napatu silehonon. Ido na buita bain. Alayang gotuhat. Yesus dibagi do dagingna, dibagi do mudarna, marhite-hite natapangan dagingna di ulau nabadia, marhite-hite nata inum mudarna. Molohita boy mga bagi pasu-pasu na nilehon ni debata, alayang go debata, dilehod do dagingna lau bagiotta. Secara totalitas kehidupannya, baik itu ilmunya, baik itu pelayanannya, baik itu makanannya, baik itu kesehatannya, dia bagi kepada semua orang. Alani ido hamuna kadonga sahaporseaun ala memang Yesus ima Yesus yang mau
berbagi. Dang alautik molo hita jolma biasana molo lo berbagi nagudang do di bana itopi masaotik songo kita tidak ada anak rupani adong gorek tasada dungi Roma dong atta ijoba hinna itopi kem masaotik nah inna alai anggo haporseota anggo halak Kristen berbagi bukan melihat berapa banyak, sedikit, mula sautik pe bagiot doi. Hiduman na ido upamana tua-tua iya te tir bok bagi dos asa mok ido. Jadi manangise naso mok naso dapuk bagiam may. Ido. Mulai berek kamu marniang berarti orang bagian pareses. Nama to. Ala hita ikut sarupa di jolo di debata dibagi. Dangarong nasoy leot tu hita. Sudah do di lehon. Tabereng ma di bagasat turpu tahun. Akamang. Songo dia cara ni Yesus laho mangaleho pangajaranna berbagi kepada seluruh orang yang datang kepadanya. Nah, menarik di bagasat turpu tahun. Didahului doh lungun ni roha. Dung di begitu had Yesus mulai jahahamus yang gijak turpuhon. Dung di bagaimana nga dibunuh si Herodes, si Yohanes Paddidi. Ditiki merayakan ulang tahunna. Ay mabiar si Herodes. Sotong gabe terpengaruh masyarakaton. Mengikut si Yohanes. Gabe dang dihuti be si Herodes. Alani i Roma si Herodes. Takupi pejarahon. Dungi Roma nama nakku iban. Dibuang batu si Herodes. Ayo lo doho bertobat. Unak saya pengaruhi jematon. Aga beholat tu hodo hubereng lau jemati. Ngamar hurak tuau. Dang ibege besoarani raja. Gabe soram do ibege. Ahama didok si Yohanes. Ubay pola songoni rohani Herodes. Ay dang hasea pangalahom. Pangalahomido mabain dau raya musiakko. Ay mentalmu daksuman. Maralo tu adat. Surwa adat ni hala Israel songon adat tado. Dang boy jonok tuang giboru. Anggiboru pe dang boy solho tu hahadoli. HP si Herodes dibuat anggiboruna. Si Herodias. Takola solho be. Ima pangalaho namaralo tu adat. Tung nasojari do pangalahom song raja ho. Ipicang. Dungi Roma si Herodes masukkan ke penjara. Ada ngadong naboy mangalo raja. Tung masuk ibana tu si. Diba-diba nama pesta ulang tahunna. Dungi di Joma boruna si Salome. Meresepsi mahalaki manotori masih Salome macayuli denggap panotorai dungi Roma si Herodes aha malionok kutuho boru satonga ni harajaunon
lehonok kudo, modo di pangidoho. Mana ngaha di pangidoho, leonok kudo. Dungi Roma si Salome, di Pabua mato makna, si Herodias. Idok bapa songonon. Kesempatan masih Herodias ala dipermalukan. Pangido ma, tortor honom mo ma uluni si Johannes di atas piring. Dijolo ni bapakmu. Ima si pangidoku bayi, dungilaw ma ibana di pangido ma. Aha mainang, aha ma si pangidommu. Ima da bapa. Uluni si Johannes ma ponggol. Bae ma tu atas ni piring. Dungi tortor honokku ma itu bapa. Sogodo ni arrohana. Alai alanunga sanga perintah. Ngasanga ido ibanai. Gabe dilakukan ma. Di ponggol mauluna. Si Johannes Padidi. Mate ma ibana. Dungi tarboto ma itu Yesus. Situasi kondisi na songoni. Di boto Yesus mai namasai. Lao ma Yesus tuinganan na lungun. Ino nakiturputai. Lao ma ibana tuinganan na lungun. Marsitaonon. Marhalungunan. Marsak ibana. Mamerek pangalahon ni Jolma. Molo ditegor ibana. Dang boy ibana dikritik. Dang boy ditegor. Dang boy dipicang. Ikut dielu-elu kamanian. Ikut dipuji-puji. Nakpesala. Alanima lau ma Yesus. Lungum marohana. Lau matu inganan na lungun. Unang arong nabotawan. Disima ibana. Mengasingkan diri. Mamereng pangalahon ni Jolma. Alai di boto Jolma do nalau Yesus. Om mahiba nate. Dang bui hati gorani. Dang bui Yesusi. Somerbagi. Dugi Roma akka natoro. Pabuahon namasai. Ilului ma Yesus tuinganan na lungun. Mardalan na sida. Na humiba di pardalanan non rakdo hotak ka na marsahit. Aka na marsahit mangalului Yesus. Dugi saha man na sida pajupang madoho Yesus. Di bereng Yesus ma gudang ni Jolmau. Dunia kana marsahit. Masih wasahit na. Maragam sahiti. Ibereng ibana. Ay marua doroon. Tutob bahon. Tuduluhon. Dungi ro Jesus. Nang bagiok ko to na sida horoa. Hamalumon. Dibagi mahamalumon. Akan na marsahit ro mahamutuson. Maroam akan na marsahit. Adong akan na mapitung, adong akan na pakpang, adong akan na demam, dohot akan sahit kanker do akadiyay. Isama Yesus, malum. Dibagi kesehatan. Marmaluman. Dungi las rohana. HP adong ma peristiwa di nasida. Roma kasisianna. Idok matu Yesus. Yesus suruh ma jol mau mulak. Bahasa suruh mulak. Unga amalu behalaki. Akan amar sahid. Tak sudido pe malum. Alai ala neng bok maari. Neng borngin nama. Neng holum nama. Paula mahalakon. Ala unang gabe marsahit na sida ay sadok si panganon si bagiot tatu na sida dangadong nabuy lehonota
HP mo lo sangabot mataniari, sangaborngin, Roma anon, suacana dingin, los mate ma akajol maon. Dang mangan, ahamay do Jesus, atong mo lobuti. Dang jadi si Paula kon jolma naro tu Jesus. Unak pola Paulak, alai leok kamu ma nasidamangan, leok kamu ma nasidamangan, bagi hamu ma. Ay nga dong, ahabay non, sadok si patoron. Au sugarina di kotaon, adong do partiga-tiga. Alai nga dong manangah hadison. Situ horop pe nga dong, makanan pe. Adong do niyang makanan, holal 5 roti. 2 dekke. Bahulat dia nga hurangi. Inna rupani. Mulo si gugumangan ni mana. Alay babuhay ba na do? Adong, mulo di Markus, do di Lukas, idok, da do mabuani. Alay di bereng akasisiani. Jadi akasisian ate kumalodo, cermat, cekatan, mamerek situasi. Ido mulo parhalado. Atida, songonido akaame tonga-tonga di jabu harus bisa melihat dengan cepat. Dan bui perhalado so, dan bui akama so, do, ikut mangula do, ikut dibereng, ikut diboto situasi kondisi, diboto situasi kondisi. Adong do 5 roti, adong do 2 dekke. Ada dak sahati bagion. Nabi noni dak dana doi. Ajol maon 5.000 hola bawa. Ama-ama. Akan magudang. Asing niya kaparupuan. Do dak dana. Jadi mangani lobi do 5.000. Hola bawa do ibana 5.000. Akaina biasana. Akaina magumudang on. Ate. Hola pargoa do nakiningan gumuda ngama. Tangi bere kamu nak kena jongjongi. Sedak keperhuriaon gumudang doi na nakiningan. Aliang go pargoa nakiningan gumuda ngama. 10 na maredday. Ina onom 7. Ima. Jena nilion ni Jesus somangan biasana gumudang may siyanak kaama. Anak dope. Dungi Roma akasisiani. Ay paano ba nota? Oh, dia maso. Dia ma roti i. Dia ma dekkei. Di pasahat. Dungi martangi yang baibana. Paso-paso ma asasaha bagion sude. Asa ni bagi. Dungi di leom matu sisianna. 10 2 apang. 10 2 sisianna. Bagi hamu matu nasida. Inilah berkat. Setiap kita membagi berkat, berkat yang ada bagi kita tidak berkurang tetapi bertambah. Asalolo hamu mga leon. Tu debata. Lasomorui hamu. Ikum mertaba di hamu. Dia bagi. Ngada po tabe. Didok nakki diturpuk tay. Dungi bosurbe ma nasida. Bosur sudi. Dangadong namale. Dungi didok ibana mamuse. Dungi si sama. Di papungu ma si sana. Lo bisa dia naik. 10 2 apang naik sisa. Holanon neng tu dia dong neng lawan naruhaku ma. Mulu halak batak tu plastik mau. Mulu halak batak doi mana tu pasti tu plastik kon. Si 10 apang naik mula doi itu Yesus. Berkat itu akan kembali kepada Yesus. Tidak. Dungi Roma Yesus.
Si 12 pangi dihamu mai inda tu siseyani. Idu man mo perhalado. 12 pakatong lobi kan. Jemo lo mamora perhalado unak tihai hamu. Siya dia hepeng ni. Asitu adoi inna kan. 12 apang lobi. Iho sa piring go anggo di bana. Lobi sa pangnay sa piring ngayon lang ibana. Nga bagidos sa piring be. Ngara bosur sudi do parhalado do sisian nay. Alay ro Jesus anggo sapang nay be buak kamu ma inna. Idu man nay hutanami na baruon molo Natal mamotong-motong do parhalado. Sa binulang mayat to. Pajongjong gaba-gaba. Ido kan? Ititik ko deh. Yari Jumat. Roma hita ka parhalado dot keluarga. Pajongjong gaba-gaba. Inna dot to. Binigima. Anggom mangalang manaroha mato. Itorlaw may iba to si. Isuru-suru do iba to. Ala po chay amang. Inna. Niala pa ikon. Tikimangam halaki. Buat. Itorin na day. Torbinua ma. Dohok may bamangan. Dungi mula ma parhala doon. Ibu masa palastit na ibi. Ujabuna. Berengom maya to. Iro na jolo. Songon ido pinang ison. Pajongjong gaba-gaba do hamu. Dang be. Sayang na Jirang mabuab be hamu habe. Ima. Tara di sini odoi. Si 5 roti idoi, si 2 deke idoi, lobi ma ibu amma, ipasaha ma ijabuna. Dungi binegi ma mardeser ma balangana, balangan isitua. Oh, mamotong-motong nakikalahi, inna. Marmiak-miak ma pamangannya nakonna lau marliturgi. Datang na juloy kan. Nah, hamu nakadong nga sa hapor siyaw. Aha mananeng dohonon na tuhita no yang dison. Na perjulu naneng si dohonon na. Setiap orang yang bersama dengan Yesus, setiap orang yang bersama dengan Tuhan tidak akan kekurangan makanan dan minuman. Puasa. Ainung nga ditangyakot Tuhan Yesus Ngaitang ako kamu. Ditangiang na niajarhon ni Jesus. Lehom matuhami hanguluan. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Molo dipangidoho hangulua siapari. Tangyang ni Jesus deh kan. Molo dipangidoho hangulua siapari. Tu Jesus leonon jalangay siap po ni. Mudah siada mi disiap pun. Hangulua siap hari. Setiap orang yang bersama-sama dengan Tuhan dengan penuh keyakinan, penuh dengan iman, dia tidak akan kekurangan makanan dan minuman. Ay takas doi. Unang doh lam merkur atuk punguanina ni Makassar. Medok. Say gari bunga diladangi, dohot pidong na marto ngalangiti, disari honde bata inna. Hape holas sadong lepau berbeda do amata. Dang dingok be. Dang dingok be tangiang ni Tuhan Yesus. Bunga diladang, pidong na marto ngalangit, disari honde bata inna mana. Mangedehonipe itu kijeng bebereng. Halay hola kurangan, hola sok kepenga, termuruk-muruk. Song ido hominang, ido, mangaku mah, dak pulawai, Akama buah song ido, daong ido, imang gua kamaon, daong ina,
Ala ka somal halak idang marhepeng. Ayak ka malo-malo akay natay mga luluy hepeng ate. Jayak ka maon, takpola malo mga luluy hepeng, akay na do. Ay itong disipan na matot, to si patuna, tong doy boto akay na. Ima malo ni akay na, mga luluy. Jaya somal na sila ng malo mga luluy hepeng, takpola inna. Jayak kay na, babertuba maning umatahiyat molosongoni. Ingot tamu ma, holas sadok kepeng mo, ingot tamu ma. Pidong na martonga langit, doho bunga diladang disarihon di bata. Hapi au, dakkola disarihon, ditangyakkon di bata. Molo martangyak ko matangyangmu. Lehom matuhami sadario kang nguluas siapa hari. Bahasa nang doho marsugut. Aset torsa ini anak tersongon gereja nasi ngirupa nih, mulu mengalir berkat, kasih karunia Allah menyertai kamu hari ini, besok, lusa, dan ini sampai selama-lamanya. Inna tahu sadarion idoman dari Tuhan Yesus unak kolsohom manangaha. Molo holsoak ko to si panganon, holsoak ko to parabiton, holsoak ko to si patupaw musaunari, jahahamu matiusono maya 30 32. Ahay do isi, sibolis doi. Sibolis do na say holsoan, anggwa kana porsea, dakya holsoan, karena dia yakin bahwa Tuhan bertindak. Akasisiani madok, tapaula maon, gauran non, paula-ula ni sibolis totok songonida. Asa itu roh halaki besi panganon na, dangulaw ni Tuhan ni, anggulaw ni Tuhan, jangan takut, leom mangan, radi doi sudi. Dangi dak sonang molo songoni nguluta. Radi doi sude. Atong aha hurwa sehol soa behita. Awas. Atong molo hol soa koinang itu ringok ma ngamar sarang besi bolis di bagasar roham. Di bagasar pikiranmu. Ay molo hol soa ko hurwa aha. Naro. Adong naro. Roma sahit ido. Otabammu sahitmu, sigaanmu pamatangmu. Molo adong senyum. Molo adong cemberut. Molo sadok pe senyum aja lah. Ido. Molo adong lasroha. Molo adong wah lasroha ido. Alana hatani debatado tongnya te. Ido. Ikhlas roha. Tiki adong do tiki naswadong. Tiki songod dia pe suasana songod dia pe ikhlas roha da. Unang itor paula mai. Kano do namasan yang dingulutta. Holana do kakurangan na. Ay nga hudo asona huturuhian ni parumay kui. Paulahi inna. Ay bahasa. Ay merhua ho manudu parumaimu. Anakmu do manudu paru na di bana. Olak nyamat do ho manudu. Ate. Unak capuri urusan ni halak. Alai mo lo amat rupani ang gedok kumato. Alah. Hutu do ho. Dak boto satu sonari jawaban salah pilih atau tidak. Holani pedo atau. Diribo na salah honommu. Unang amat tai. Puasa oloho. Kan ido. Unak kolsoan. Danga dong lapatan nih. Happy. Itu dah. Ay hati yang senang itulah membuat kita gembira. Molo gembira kita gajang mau murta. Jadi molo kasisianon itu bertindak cepat. Paulak, saya masalah. Oh, orang Kristen tidak seperti itu.
Orang Kristen selalu mencari solusi, jalan keluar, dak paulakon. Ingat tamu mayate, jamitat tasonari, disariho debatado hita, solusi ada bagi kita. Walaupun makanan tidak ada, walaupun situasi kondisi yang sangat memprihatinkan, pasti Tuhan beri solusi kepada kita. Jalan keluar pasti ada bagi orang percaya. Ini mana perjolo siat turpuk tahun. Pesan na tuhita. Asa sabam rohatta. Jala unang olo hita frustrasi. Alai ikonolo hita. Mangulahon hatani debata. Bereng maju hatani debata. Labok do. Unak paulak na sida. Imasada. Napaduahon. Lehom mangan na sida. Napatuluhon bagi sude, napaupaton buat si sanai, unang abolok kos si pakanon, unang marusiang pasu-pasu, kumpulkan lagi. Perintah Tuhan kepada kita supaya kita melakukan firman, karena disitulah solusi, disima jalan keluar. Ketika kita mau diperintah oleh Tuhan, di situ ada solusi, ada jalan. Si Pata memang dang masuk tu pikiran dalam ini debatate. Wai doda. Abraham tahun ini neng lewa do musesian Jabumon. Alai ingok mada tahun ini amek ni si Sara. Adong manakom muda. Adong mada dana tubuh ni si Sara. Amek hubereng ibana. Tidak mungkin 100 tahun umurnya. Alai di jalo yang tidak mungkin bagi kita jalankan kalau itu perintah Tuhan. Unang tawar hati. Buat tuson. Pasahat tu au jo perjul. Perjulu tu au. Dungi P1 natoropi. Jadi hita kamang doh tamu akainang ido mana di Matius ono maya 30 saya jumolo lului harajaon ni debata dohot hati goranna dungi tabbahonok kuma akka oddek tuhamu. Dang mas ale masuk mas. Dang boras, dak kepeng, ale masuk doi, odeng, itu semua akan kutambahkan segala kekuranganmu. Molo parjolo diluluiho hatani debata. Napa dua khod diturpu tahun. Apa-apa yang akan kita lakukan? Ada hal-hal yang prioritas di nguluta. Jadi mulu mabain program pehita, program lanjutan, program yang akan kita tempuh, program tahun ini. Tetapi di bawah ada program prioritas. Di Yesus piadong doi. Nah, tapi yang mahamu nakadong asaha porsiao. Di paso Tuhan Yesus do pangubationna. Di paso Tuhan Yesus do perjamitonna. Di paso Tuhan Yesus do pakkatayonna untuk hal-hal yang prioritas. Aham hal-hal prioritas. Hari sudah mau malam. Molonung ngabor gemar dalam manob binatang buas. Male majol maon. Alani hupaso majo ulaonon. Hubua mahal na prioritas ima mangalehon mangan. Kita pe mabay program ta di tonga-tonga ni Jabu. Mahasiswa juga seperti itu untuk membuat programnya harus ada yang diprioritaskan. Ay nga ta jalo ya tiya kamang do tamu kainang. Nasota dalami do. Ay tikikuliya iba. Pinangido ma. Ataradong ko nakal ni batong nakuliyaw. Ala say hurak kepeng kan. Bapak, surat to dotong surat. Bapak,
ai ikon tuhor do HP Bibel namar bahasa Inggris sada. Dungi bina mamuse ditoru. Holy Bible, di ngomong mamuse dua Holy Bible. Dungi bina mamuse Bibel namar bahasa Indonesia. Bina mai toru tolu opat Alkitab. Teromat tong. Toradong ma di bahkan dungi Roma de tua-tuai ibalos masuraton nung ngahujalo amak surak mi inna ai pinikir di benom malo sani mana hape boto ibana do Holy Bible do Bibil nomor bahasa Inggris Alkitab do Bibil nomor bahasa Indonesia ibalos masuraton nung asaha gamak surak mi mauliate ma kirimok kudo inna alai tu hormada amang nau porlu unang tuhor na porlu in tuhor manau porlu unang tuhor na porlu baru-baru hado kalimaton senaro hado to ala songonido itorni Jawa do rupani muse surat tu minggu naneng. Oh lo bapa, mau lihat ma bapa ningokan. Dung mula maiba. Baru pang ibo tohoro kalimati inna. Ido papa, ngahu tu horbe. Holy Bible doho Alkitab nomor bahasa Inggris ibadamang inna. Boto doi itu pucak mai betong ai di bawah todo HP naroha kan aledak pola olona tua-tuaon madok tuiba asalah ho kurang ajar ho dangina imadamang hubo todo inna ago tarotohom mai ba adok sisa-sisana pinaula no mapa ngasalah ba daripada merdosa naroha to kan no mapa pinaula kalimati masa jepek do tuhor ma nau porlu unang tuhor hal prioritas apa yang kita butuhkan semua kita butuh dan adong na sotaha perluhon alai adong na hal prioritas di ngolum apa itu hal prioritas ialah melakukan firman Tuhan molo talakukan hatani debata taulahon hatani una kola taboto una kola tajaha alai taulaho katani debata tapi kinakingan martua ma halak nau bege hatani debata jala namangulahon bukan hanya mendengar, menjadi pelaku firman. Itu yang prioritas, bukan mengetahui firman. Dakkolak kalak Kristen, alai mangulahon hak Kristenonna. Odo pangajaran di Yesus itu hitan wae. Lumbobi mahamuna kadonga sahapor seaw. Bainot tama peresmian resort HKBP Tamaruna. Apakah itu hal prioritas? Iya. Alang ngata buka, agabe hurian nagok kendari. Tentu pelayanan akan semakin luas. Mangulaho kata ni debata, mardalam masending, mardalam manomar turia. Jong nama goa, gabe hurian nagok mana sida muse. Ikos say ngotot taro hatani detai, godak si sabion alayotik. Panabi bahenot taruy hal prioritasi laho mangulaho kata ni debata alan itu hamuna panitia ada ulon nebal gado maberesot rodon no siap pusat laho mamereng biasana siap pusat itulu manang dua siap distrik madongani nasida laho memperifikasi
kelayakan menjadi resort. Baunang betong sumber baju-baju gereja tahun. Ate, adong do penasoy se luar, icek manoni bagak. Dungi berengon nama, verifikasyon nama ruasta, dohok nama asuk tuhuriaon, dungi pe resmi honot tama gabe resort. Adong hal na prioritas si ulota, si hobasat tadi tonga-tonga ni huria, asaboha sada do tujuan na, asa marsangap di bata, ido, ala pakkubasiota, ala pangulahonot tadi hatana. Hai halak Kristen di paborhak di batadoi tu ujung bumi ikong gabi marparbue. Idong olutta ikong marparbue. Asohya adong gereja ipajongjong hakabipi. Unang lului hamui. Idi ado gereja na ipajongjong hakabipi. Dang adong. Ise do pajongjong hakabipi. Halak Batak. Idi adok kalak Batak ipajongjong hakabipi. Ido. Ay marsedik pehita sona naik pajongjong kon hakabipi hita. Pajongjong kon hatani debatado tu nasida. Berbagi di hatani debata kita akan berkecukupan. Dalam berbagi kita akan melihat hal-hal yang prioritas di bagasan jamitat tahun waing. Oma pesan na tuhita kamang dohot tamu kainang. Mana yang prioritas yang akan kita lakukan dalam kehidupan kita. Naksong di nomor hapor seaon. Dada holan halak kristek kita, tetapi kita harus mampu memanage. Ikong gabe manager dohita sudi. Ay 12 halak dosisean. Mga leong mga ngabotari dengan sekejap bisa dilayani semua dang holong dope nga selesai dilayani dang marsak jadi ngolut tape songong ngeluni si do harus cakap cepat tanggap melayani jemaat melapor homa musetu Yesus nung nga selesai be ulaoni. Nah, ahalapatan na hamuna ka dong asahapor sayo na patuluhod di jamitat taon. Molonong nga tau ulaoni. Molonong nga tau ulaoni. Ho doi songon tangiang ni Tuhan Yesus. Asasaha ma harajaw mo songon na di Banua Gijang doho di Portibion. Dipakai debatado hita, laho mempersatukan sorga dengan bumi. Hita do dipakai debata mangula. Ay molonong nga terjadi harajau ni debata, songon na di Banua Gijang, di Tanoon. Dangadong behasusaan. Bagaimana kita enaknya di surga, bagaimana Tuhan enaknya di surga yang berkecukupan segala sesuatu. Itu detaikan. Surgoi, dangadong besiayon disi, surgoi. Una kalau meredehita, surgoi. Habe Roma tu hatan waing, dipakai mahita lau padumuho portibion, tu surgo. Songo dia kehidupan surgawi, iko songonima kehidupan tadi portibion. Itu datang yang itu aja Yesus dui. Molo nunga beri si Yesus, isi debata. Bagaikan kita berada di sorga yang tidak mempunyai kekurangan. Dangadong biarsa di si, dangadong besiayod di si, ngalawi sudi marhuta sada. Alai sukacita ada bagi kita. Karena apa? Dunia ini sudah sama dengan sorga. Karena Allah berada di dunia. Bukan lagi Allah yang transenden, tetapi Allah yang imanen, yang bersama-sama dengan kita. Allah bersama-sama dengan kita. Berarti sorga ada di sini. Sorga sudah dipersatukan dengan bumi.
dalam penuh sukacita. Marlas ni roha mamulak sude akan aroma no po Jesus. Lau siman wa yang dihita dibagi ma dihita hamuna kadonga sa porseon. Hatani debata dohot semangat na siya debata. Dapu bagiam mahita di hatani debata. Asa mula pahitan non bersukacita. Marlas ni roha hita. Dapotan pasu-pasu. Semangat na baru. Haporseon na tugu di bagasang udutta. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ba di huali jahu ba di bata amanami. Molo di tonga-tonga nami ho. Dangadong nasubui tarpatupahami Tuhan. Rapoko. Molo huulahami parsuruomu. Marture masudi ulaun nami. Sian hahurangan gabe marlubi-lubi. Sian naswadong dihami ikon gabilubi sa apang. Ima molonunga hulahami hatam na badiyay. Ali Tuhan, pasaha matuhami, bagi mahamalumon tu akan namar sahid. Bagi malas ni roha tu akan namar sitaunon. Bagi ali Tuhan pasu-pasu. Lehon ak kasih panganos sinumon. Asyak kodoi hujalo kami. Dungi ajari mahami Tuhan lo merbagi. Asa huboto hami. Songon na pinasupasum siya barham. Hupasu-pasu ho. Asa gabe pasu-pasu ho. Asa gabe berkat hami Tuhan di Portibion. Berkat hami di bangsa nami. Pasu-pasu mahami Tuhan. Pasu-pasu maruas maka na marsahiti. Lehom maka kebahagiaan tu akan na marulang tahun. Baik pernikahan. Ulang tahun panjang umur. Dia akan na marulang tahun. Ali Tuhan. Sailam tabbay ma las ni roha. Tu sudi perhalado. Ruas dohot di tengah-tengah ni huriam. Mengasahon Yesus Kristus tangihom mahami. Amin. Puji Tuhan tamari dehita sian nomor 666 ayat 1 dan seterusnya uhud papungu pilihan paduahon. Iba holong na hasinto
sahat mahita tu acara peresmian persiapan resort HKBP Tamarunang. Marede mahita sia nomor buku ede 120 sada ya sada. Laos Roma anon akaparhalado tujolo. Jala sude ruas ni huriata jongjong ma diinganan masing-masing. Na jongjong sude ruas ni Tamarunang. Na jongjong sude ruas ni Tamarunang do sude paralado Tamarunang. Yesus Rajani Huria Namor Seyana Marina Pasupa Sumahawo Say sungguh lima rohaku mengihutkan rajaku parmogoy maaf dokton parmogoy maaf dokton. Hamua kadongan saha porsiaun, noik saha mahita tu acara peresmian persiapan resort HKBP Tamarunang, ditikkinok salpu, nong merdus ni rohado manang piga huria na adong di resort Sulawesi Selatanon, laho pemekaran, ima pahebak kodiri, naing gabesada, Pangiduani Tupadita Resort, jalanunga dihatai di tingkat resort, di pasahat mamuse Pangiduani tu tingkat distrik, jala di Torusson tu tingkat pusat di Piaraja Tarutung, duksaha Pangiduani tu tingkat pusat, di Sosohoma tu tingkat distrik, melalui Pareses, asa dibahen Panakasion, domu tu Pangiduan, marhite peninjauan di tim sian distrik, di Arina Salpu. Jalamolo nunga une di Panibangion di distrik. Asa di Tolopi. Jala di resmihon gabi persiapan resort. Domutusi tabege majolo di jaha sian aturan doho peraturan ni huriata. Namar perdomuan tu syarat nagabe resort na baru. Nanaing si jaha onota di joloon. Di jaha amang MPSD. Majelis Pekerja Sinode Distrik. Ima amang situa Simatupang. Amang inang na hinaholongan di bangsa tuata Yesus Kristus. Sonari tabigima syarat laho patupahon resort nai baru. Hobar tuaturan peraturan HKBP 2002 dung amandemen na patuluhon. Syarat ni resort nai baru, parjolo, lobi sian sada huria, paduahon, une parpea ni resoti gabesada hadumuan ni pakubesion hahuriaon, patuluhon, boy manuhu balajo ni pangula nagok, dohot aka haporluan ni resoti, songoni nang tanggung jawab natu distrik dohot tuhatopan HKBP. Paupaton. Adong rade bagas nipadita resort. Kator resort dohot inventaris resort. Palimahon. Adong surat pangidoan sian resort na naing majai. Tinilupan ni rapot resort na pajai honi. Mardongan sejarah ni aka huria natu resoti. Statistik ni ruas.
inventaris, laporan keuangan dohot daftar ni parhalado na adong di resoti na ditujuhon tu uluan HKBP. Paunopon, proses na mga resmihon resoti dungadong panulupion sian uluan HKBP marhite surat haputusan. Papituhon, muladong huria na naing majay gabe resot na subuhi manggohi sude akasarat na digijangi uluan distrik mamanakasi hatuduan nasida hatauon nasida jala uluan HKBP mamanibangi dohot manotopon songonima syarat-syarat ni resort naik baru. Nunga dibagi hamu aturan dohok peraturan ni huriatta namar pardomuan tu syarat naga beresok naik baru di HKBP. Nuaing hujahahumma surat keputusan persiapan resort HKBP Tamarunang. Surat keputusan nomor 06 garing D17 IBT garing SK garing 5 garing 2022 tentang persiapan resort Tamarunang. Pareses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 17 Indonesia bagian timur yang berkedudukan di Jalan Kedondong nomor 1012 Surabaya. Membaca surat Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan 04 garing RS garing R 2 garing D 17 garing 4 garing 2022 tertanggal 30 April 2022 tentang permohonan peresmian HKBP persiapan resort Tamarunang. Mengingat perlunya peningkatan pengembangan pelayanan di HKBP melalui pendirian resort yang baru, memperhatikan aturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bagian kedua bab 1 pasal 1 ayat 13 halaman 21 tentang pengertian atau istilah resort. B. Peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bagian ketiga bab 2 pasal 6 ayat 1 dan ayat 2 halaman 72 tentang resort. C. Hasil keputusan rapat MPSD HKBP Distrik 17 Indonesia bagian timur tentang kelayakan menjadi persiapan resort sesuai juklak aturan peraturan HKBP bab 2 resort pasal 6 ayat 6. Memutuskan dan menetapkan terhitung sejak Minggu Jubilate tanggal 8 Mei 2022 HKBP Tamarunang dan HKBP Kendari menjadi HKBP persiapan resort Tamarunang Distrik 17 Indonesia bagian timur. Demikian surat keputusan dan ketetapan ini diperbuat dan jika di kemudian hari terdapat kekeliruan di dalamnya maka akan ditinjau dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Salinan surat keputusan ini disampaikan kepada Eporus HKBP sebagai laporan Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Biro Jemaat HKBP, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, Parhalado HKBP Resort Sulawesi Selatan, pertinggal. Ditetapkan di Surabaya 6 Mei 2022 HKBP Distrik 17 Indonesia bagian timur, Preses Pendeta Abednego Sitompul MTH ditandatangani dan distempel.
Noheng masuk mahita tu acara pelantikan panitia persiapan resort HKBP Tamarunang. Lani marid di mahita sian nomor 15 ayat sada Los Roma Tujulo 5 panitia persiapan resort nanang silam tikon sedarion. Hamuak kena hinaholongan di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus. Tahamulatehon matu debata ala bui dumardalan akapak kubasyon ni huriata di HKBP Tamarunangon. Toto namarudut doa kaulau ni hubasatta. Laho manguduti ulau ni terpilit ma panitia persiapan resort HKBP Tamarunang. Jala pabakito manasida sedarion. Di bawah ini jumulu matabegi surat keputusan ketetapan taringot tu kepanitiaan nasida na jinahon ni Parhalado Resort ima amang seben pasatama nasida. Surat keputusan nomor 0,D-17-R-17-R-2-8-2023. Pendeta HKBP Huria Kristen Batak Protestan Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia bagian timur yang berkedudukan di Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar, menimbang perlu pengembangan pelayanan di wilayah Sulawesi Selatan, mengingat aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga tentang persiapan resort, memperhatikan 1. Surat permohonan HKBP Tamarunang untuk persiapan resort Maret 2022. 2. Hasil keputusan rapat resort dalam program kerja 2022 tentang persiapan resort dan rapat resort 1 Agustus 2023. Memutuskan, menetapkan 1. Nama-nama yang tertulis di dalam lampiran surat keputusan atau ketetapan ini menjadi panitia persiapan resort Tamarunang. 2. Melaksanakan tugas sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga untuk mempersiapkan segala sesuatu yang berhubungan dengan persiapan resort. 3. Panitia persiapan resort bertanggung jawab kepada pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan. Petikan, surat keputusan atau ketetapan ini akan disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Demikian surat keputusan ini diperbuat dan apabila ada kekeliruan dalam membuat keputusan ini akan ditinjau kembali. Keputusan ini berlaku sejak ditetapkan. Ditetapkan di Makassar pada tanggal 6 Agustus 2023. Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Rich Johnson Simamora, MTH, MM, ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan nomor 002-SK-D-17 Romawi-R-3-H-1
8 Romawi _ 2023. Susunan kepengurusan Panitia Persiapan Resort Tamarunang, HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan. Ketua, Pendeta Uco F. Uta Soid. Sekretaris, Sintua M. Butar-Butar. Bendahara, Sintua N. Boru Sigalingging. Anggota 1. Pendeta Johannes Hutapea. 2. Sintua H. Simat Tupang. HKBP Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Resort, Pendeta Riz Johnson Simamora, STH, MTH, MM, ditandatangani dan distempel. Laos tabegema ulaun ni panitia persiapan resort IMA. A. Papungun surat pernyataan haradiun masuk tu resort nai baru sian akahurian nai masuk tu resort nai baru. Surat pernyataan ini ikut ditandatangani uluan huria dohot nomatikna 2/3 ruas ni parhalado partohonan. B. Paradehon kantor resort dohot aka inventaris na record di resort nai baru. C. Paradehon rumah dinas Padita Resort. D. Patomutomuhon konsep rencana kerja dan rencana anggaran persiapan resort dohot gugu si porsanon ni aka huria. E. Paradehon database nai baru nama kakam. Buku panuratan ruas sa resort. Buku panuratan parhalado partohonan sa resort. Buku panuratan guru sekolah minggu dohot pendamping bajar-bajar sa resort. Buku panuratan dewan seksi dohot panitia pembangunan sa resort. Buku panuratan inventaris sa resort. Padita resort do haborhat, padita resort haborhat anido na manguluhon jala na martanggung jawab di persiapan resoti. Na mangurupi padita resort do panitia persiapan resort. Ima ulaun ni panitia persiapan resort di nalamakobasi tu persiapata sahat tu peresmian anon alai lantikota do muse panitia anon untuk di peresmian resort tu tiki nanenglo asa tugas nasida nuaing lau mempersiapon manang lau mangarade tu persiapan resort do di tonga-tonga ni resort persiapan resort Tamarunang. Dihamu dongan nahinaholongan. Nunga takas dibagi hamu akas yulau muna songon panitia persiapan resort HKBP Tamarunangon. Di minggu sadarion, 6 Agustus 2023, ahu padita HKBP Resort Sulawesi Selatan mangojakon manang melantik kamu gabe panitia persiapan Resort HKBP Tamarunang. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, sai didongani, jala diurupi Tuhani mahamu, laho mangula siulau muna. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nama dok mauliate dohami tuho ala di luaso do huriami di portibion para raton barita nauli tu sude natinopa. Namar sakap do huriami lau mangerbang naing gabe resot nai baru muse. Jala di bagasan sedarion nunga mardos ni roha manang napiga huria lao pajong jokon resort nai baru ima na gabe diresmihon sedarion gabe persiapan resort HKBP Tamarunang sai pargogoi jala pasu-pasu masudi panitia songoninang padita na manguluhon di persiapan resorton
Di napatuluson akaulaon si paradeon na sida, asa ditikina muse, boy di resmihon gabi resot nago. Say sungguli maroha ni sude ruas ng parhalado ni Huriam na masuk tu persiapan resoton. Asa lamar situtu na sida mangulahon-ulaon na pinasahat tu na sida sa darion. Ang giat marhitei lam tutorop na bilangan niya ka na porsea na pasangapon goarmu di ngalanon. Tangihon matangiang namion. Nahusob baho kami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Raja ni Huriai. Amin. Mari dimahita siyan nomor 600 siya pulsada ay sadaro saturusna los jongjong mahita saluhutna. Basahat matu Jesus, saluhut ng ulukin, rohan ang pampahenako, saluhut na tingkitin. Basahat matu Jesus, saluhut na dirikin. Basahan matu Jesus, saluhut ng ulukin. Tatangyak kon mapilian tu debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut. Silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat nami masya na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asaho perhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Asana dilehon mi, lodiro di pamataku, osadohot godroki, rodi saluhut artaku. Ali aman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang, lehom matuhami sa darion hanguluan siapari, se samado sa nami songopan sa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur homma damena tutodim. Amen.
di hamua manami nanami totong maju tapahudul anno paita masih jalangan lo mulak ala dong do kata-kata sambutan satokin holan opak kata sambutan do lau menyambut di ulau tesedarion alani langsung marah upasatami ma tu amang sekben lau mangatur hon tu kata-kata sambutan. Kata sambutan pertama kami mengundang mewakili ruas Bapak Dr. Andus M. Panjaitan MM. Kami persilakan. Shalom. Horas. Nang hormati kami, Amang Pareses, IBT, Pendeta As Tompul, Amang Pendeta Resort, HKBP, RJ Simamora, Amang Pendeta HKBP Tamarunang, Amang Huntasuit, Parhalado Resort, HKBP Raja Wali, Parhalado HKBP Tamarunang, Parhalado Namakubasi, Pos Pelayanan di Goa, Dohot Calositua, Narotu Huriat Tahun, Sian Pos Pelayanan. Hamu Amang Inang Ruas HKBP Raja Wali, Amang Inang Narosian Pos Pelayanan Goa, Punguan Nama, Punguan Ina, Napasobulung, Remaja, Sekolah Minggu HKBP Tamarunang. Dohot Sude Ruas Naung hadir di Parminggu Sadarion. Mauliate mata pasat tutuhatta, nunga dilantik besadarion panitia, persiapan peresmian HKBP, persiapan peresmian HKBP Resort Tamarunang, alani hamisian ruas, manangyakon asamargogoma, panitia persiapan, naung dilantik, laho mempersiapkan rencana-rencana sebagai resort dan hamipe siar ruas toktongma marsadani roha laho manggugui manang mangurupi manang menyemangati asarap rap mahita ruas ni HKBP Tamarunang marsada roha asa boy songo cita-citata boy gabe resort HKBP Tamarunang. Songo nima nabuhi pasatami mauliate ma dituhata mauliate ma di hidamu amang do taminang horas ma hita salutna. Kata sambutan selanjutnya akan disampaikan mewakili Parlado HKBP Tamarunang, Amang Sintua M. Butar-Butar. Kami persilakan. Salam, horas madita saluhuna. Jadi mewakili panitia, ipilit Amang Padita Resort, kami rupani sama mewakili panitia. Na perjulu tapuji matuhata ala HKBP Tamarunang selangkah telah lebih maju. Sudah maju ke tahap-tahap untuk menjadi resort. Jadi persiapan kita ini masih sudah diresmikan Amang Pareses, kita menjadi persiapan resort HKBP Tamarunang. Nanti langkah selanjutnya panitia akan bekerja melengkapi semua persyaratan. Nanti setelah dievaluasi dari kantor pusat dan distrik, baru kita kalau layak go ya kita menjadi resort. Kalau belum mungkin nanti akan ada lagi penyesuaian yang diperlukan. Jadi sada mahita ruas ni HKBP Tamarunang. Jadi memang mau ta bereng rupanya aka program dohot aka tugas-tugas dan yang si tuhu kota di resort anon ba
tutu gudanggo alai posro hata songo jamita nakingani di bagasan hapor siaon dan adong nasotar patupa di bata dream ni tahi dugu guna mulu sada hita naboy di patupota mangasaho gorni tuhata jadi dihamu amang pareses nami mau lihat ema naung di resmi kamu hurian namion gawi persiapan resort jala tu amang padita resort nga di pabakit hamu hami songon panitia di persiapan resoton gugu gomos pangidon nami amang padita resort do padita pareses nami ba tuturi hamu mahami disude ulau non asa boy hulau kami di bagasan tiki na lehet buyan non di tahun naro penetapan resoton gabi resort nagok ima HKBP Tamarunangon mau lihat ma di haradion namang paresas nang Rosian Surabaya mebat tu hurian amion mangujakon persiapan resoton jala saulak na itu amang padita resort amang padita si Mamora mau lihat mamang di halu jauh kamu doh HP mabain hapa Tamarunangon gawi resort saya yang giat ma di sude halu jauh ni amang padita resort boy terwujud di tiki-tiki na mangihut molo satulup hita ditulup itu hatta tahun naro bulan Maret ima rencana peresmian jadi di sudena emang saya dipalgogi itu hatta ma amang pareses do padita resort manguluhon resorton songoni ma sautek hata siak kami tu dongan aka nasian HKBP Makassar dohot sian pos pelayanan goa mau lihat mainang amang di Haroromuna di peresmian non karo hamutu HKBP Tamarunangon molo nahurang aka pakubosyon nami pelayanan nami di hamu ba mangidoma mahami ate di keadaan situasi ni huriata na songonon molo akan nahurang lobi masih maaf mahita te amang doa tamu inang jadi hita sude namar minggu di bagasan sadarion di tonga-tonga ni huriata bagas ni joron itu hataon HKBP Tamarunangon di parade huriata do songon si panganon naing persaulion non tuk songon dia pe si panganon na pinara ni huriata mang ba lasmaro hatan no persaulihon jadi unang mula bejo hitate songon ni mah hata sak kami sawotik mau lihat horas mah. Selanjutnya mewakili Parlado Resort HKBP Resort Sulawesi Selatan kami mengundang Amang H. Simanung Khalid SE. Kami persilakan. Shalom. Horas Madhita Salhutna. Yang kami hormati Amang Preses Pendeta Abednego Sitompul MTH. Yang kami hormati Pendeta Resort Sulawesi Selatan Pendeta Rich Mamora. Yang kami hormati juga Pendeta Ucok Hutasoid dari Gereja HKBP Tamarunang. Suaksongoni nang Parhalado Resort Sulawesi Selatan. Suaksongoni Parhalado HKBP Tamarunang. Tarlumobi tu sudah ruas HKBP Tamarunang. Nah Rapita Marsaur Marpungo memuji pasangapo tuhata di Bagas Joron. Suaksangoni nang diundangan Sian Resort imana mewakili punguan ina Perpua Deborah terlumobi tu hamuna amanami inanami Sian pos pelayanan gua lasrohanami bu hita rapisor hita marsaor memuji pasangapo tuhata. Saya menyampaikan di sini ucapan selamat kepada Sude Hamuna Ruas
HKBP Tamarunang nang parhalado tarlumobi itu amang tapadita kutasoid bahwa apa yang keinginan semua ruas yang ada di Tamarunang ini dan sudah dipersiapkan dan disampaikan diresmikan oleh Amang Preses di Tikion, karena ini persiapan ini yang diminta sudah memang lama diinginkan oleh Sude Ruas HKBP Tamarunang. Untuk itu asa lam sude dengan ulina bah tapasa matutuhata asa anggiat sude margogo panitia nang dilantik nakaningan suak songoni keinginan sude ita asa anggiat untuk persiapan maupun meresmikan nanti menjadi resort Tamarunang lam tu denggana lam tu hatopna jalan lam mengembang sude parsaurata perkembanganna tutuhani jala tongma songon nakaningan bahwa kriteria-kriteria yang sudah menjadi resort itu sudah dibacakan oleh Preses nakaning dibacakan oleh MPSD alani. Saya rasa untuk persiapan Tamarunang menjadi resort enggak begitu sulit lagi karena kriteria yang sudah dipaparkan tadi sudah banyak yang sudah menjadi yang ada di layak di Tamarunang. Untuk ini sekali lagi saya mewakili dari Parhalado Resort mengucapkan selamat kepada Sude Parhalado Ruas HKBP Tamarunang mulai ate madihita saluna tarlumobi di tuhata ima fasa hata sambutan secara mulai ate. Kata sambutan selanjutnya akan disampaikan oleh Amang Pendeta Resort, Pendeta Rich Johnson Simamora, MTH MM. Kami persilakan Amang. Sianom mawak kamanga kainang kurang tabu suara sianan. Alai moleson dengka suara berkami. Perjolo mulai ate madi tuhata pandengka basa di patulus na sakapi boy di resmio sedarion ima persiapan resort Tamarunang gabe salah satu resort di tonga-tonga ni Huriat ta HKBP. Napadua mulai ate madi amang Preses Topul Sian Distrik 17 Indonesia bagian timur Dohot Inang Boru Lubis. Mulai ate ma di sempato kamu tikemu na argai di peresmian sedarion asaboy lebih terhatop mangula akadongan panitia Dohot Ruas ni Huria nadong di resort persiapan resort Tamarunangon lau pasikopan tu peresmian tu tikina nengro jala songon nau kuwa kami di rapot amang Preses lau somara tong buah-buah nami nunga hupur rapok kami di program tahunan program kerja di resort mulutong di luas tuhata di bulan Maret ma resmi honota gabi resort na baru di HKBP resort Tamarunang. Tu selanjutnya ma akamang mulate ma di dong aku di Parhalado Resort dohot di rapor resort naung menampung bahkan naung majalo tu usulan ni Tamarunang gabi resort jala ido dasarna gabi sahat ma tu amang Preses permohonata sa diresmihon gabi persiapan resort laos berlanjut manon laos sahat tu kantor pusat. Alani adong mamanang napiga hal na naik sipasahaton nami ala laoson na mabingbingan sian hami laos mewakili amang Preses di peresmianon na perjolo tu panitia molate ma di haradeo mula makubasi ulaon di persiapan resoton di panitia naung ditotopon nakin naung dilantik
Hobar tu si adong mang napiga si hobasatta manang sulaon asa tahobasi may dohot di bagasan persitutuon asa boy dengan uli hobar tu jadwal manang hobar tu rencana naung tapatupa asa boy sahati di bulan Maret gabe dengan di resort di peresmian. Alai dohonon nami do di nama muhai dohot di nama ulahon ni jolo diperjelas mamuse dipertegas muse motivasi gabe resort angko so jelas angko so tegas motivasi gabe lau resort boy do gabe holan songoni dang gabe marboho ulau tai alai molonong jelas takas bohado motivasi do dasar ta asa gabe resort siani do hita semangat lau mangula-ulaun asa disegarkan ni kembali disegarkan ni di panitia nang di tonga-tonga ni ruas ni huriata di HKBP Tamarunang. Na paduahon ikut takas di persiajari aturan do peraturan asa borhat sian aturan do peraturan lau makubasi asa boy uli asa boy dengan bahkan sahat tu penelitian haduan moloro peneliti manang ro di nama cek persiapan resort pasti nunga lebih siap pita molo nong hobar tu aturan do peraturan. Huah tidak ko kami duai di baru sahat kami di Ojako di Sulawesi Selatan roham itu sodo ang preses adong ditiki madok taringo tu persiapan resort takas do kami di si didalani ma sesuai do aturan do peraturan jala sianima borhat jala ido nuaing namardalan di bagasa tikion nang pesasitong nagudang dope naiko si parea hatta naiko si kejarota asa tutu gabe naung siap gabe resort jala boy di resmion tutik kinanang di bulan Maret 2024 napatuluhom makamang kainang kerjasama na dengan antara panitia do parhalado dohot ruas ni huria macai dituntut lau pasikopon tu persiapan resort ala secara materi macai gudang dona dibutuhkan songon nanduk yang presen di jamita nakin gereja tope nga perlu dibenahi gudang nanek si benahata di gereja termasuk ma payason mulai istilah yang presen nakin ma baju-baju ini na mulai rojol matu tu Tamarunangon seheran naso apala marsitu tu gereja tahun ala dang ias cetna apalagi sial luar IP tugas do tanggung jawab ni huria mai rap do panitia asaboy dikejar songoni dohot paturehon na di bagasan godang nai naik si paturehota si payasota asa tutu resort unang naing mandiri gabe resort alai dang siap tenaga dang siap akan atapa harikoton namar perdomu tu si dohot na diaturan nakin asa tung takas taparadei lau songoni nang kesiapan ni ruas do parhalado gabe huria sabungan molo nang huria sabungan lamangar bang mapakubasion di program ni HKBP Tamarunang nunga tatulopi di arinong salpu iko sahat ma lau mabuka pos pelayanan nian nunga usaran kami pigahali ikon bertanggung jawab dohita lau mabuka pos pelayanan alai nunga masuk di program kerja untuk mabuka pos pelayanan di pare-pare jala di bulan Agustuson ikon boy buka jala ima tanggung jawab di panitia doh parhalado ni huria HKBP Tamarunang asa gabi adong pos pelayanan di HKBP di pare-pare. Tamulate hoddo kesiapan nang pesoboiro na sida sian HKBP Kendari. Takas do huele kami na sida gabe boy pagaran ni huria HKBP Tamarunang asaboy gabe resort Tamarunang. Alay do catatan di bulan Desember 2024 manang mulai sian bulan Oktober nung nga mulai na sida persiapan resort. Asa boton ni HKBP Tamarunang lau mabuka pos pelayanan ala diaturan ni HKBP ikon adong do pagaran na ido benna jolo adong pagaran ni Sulawesi Selatan tolu gabe opat turia ma Sulawesi Selatan asaboy gabe resort Tamarunang dua mahuria di Tamarunang
2 mahuria di Resort Sulawesi Selatan, 5 tabani huria na baru mana pos pelayanan Goa. Asa boy musemer lanjutan non gabe resort di Kendari ikonadong ma pagaran ni HKBP Tamarunang. Asa tugas na borat doi molo sota parsitutuhom mangula alai tugas na muradoi mola dong kerjasama yang baik antara ni panitia parhalado dohot ruas ni huria tutike nanengrom. Baru na perpuri ma si dohonon namin. Akamanga kainang asaboy si kop taulay naing totong di bagasan pos ni roh do pakirimo do di bagasan tangya kita totohata asa diurupi HKBP Tamarunang do HKBP Kendari gabi sada resort lau pahe bakko pakubasion song natadok nakin motivasi na jelas pahe bakkon pakubasio do molo gabi resort unang gabi sumurut pakubasion doh parsauran tutik kinanengro. Imerasi pasaton nami selamat ma di HKBP Tamarunang do Kendari gabi persiapan resort sadarion mari berlanjut ma tu pangaradeon asa diresmihon gabi resort nai baru di HKBP di bulan Maret 2024. Tuhatta masu-masu, tuhatta madongani alani horas madita salutna. Ya, jadi hamua kamang hamua kainang ngasipul be laho mandokata. Jadi jolo martangyang mahita asa marsi panganon. Dengger matutu parjongjongta parhudulta kamang kainang. Anon ruas, sudah ruas di HKP Makassar, HKP Tamarunang, dot pospel HKP Goa, di bagian nasi kotak tu hita, tu sudah ruas. Ale tu parhalado di ruang sekolah minggu ma anon marsi panganon. Jadi tapahohoma martangyang mahita. Moliate di holong ni roham Tuhan. Sikop permingguan nami nang aka kata sambutan na memotivasi hami panitia parhalado nang rosdi huriam di HKBP Tamarunang naung gabe persiapan resoton. Laho satai saoloan manatap tujuluanon rap hami tutu bekerja sama makobasi hobar tu aturan peraturan HKBP boy matutu kerejo hami mangula hami di bagasan hagogonmu para dehon akan narikot tu peresmian resort di Tiki Naroon di tahun 2024. Ale Tuhan neng mangulun mahami marhite si panganon sinumon na pinarade ni asine roham tupak pasu-pasu ma par manganon nami asa gabe tahu haipason di ngolu nang di hagogon nami udutusi sipul hami marsi panganon laho mulak be mahami Tuhan sian tonga-tonga ni huriam nang ipe hupasat hami ma pardalanan nami laho tuganup bagas nami mau liate madiho Tuhan Mahrite Yesus Kristus saya martangiang. Amin. Martua ma namangan. Ya, suledo dabotal si panganon. Sahat ro di sekolah minggu. Ate. Alai perjolo bajo dibagi akatamu. Akatamu jo tamu. Lubo bisian go